2016-мӗш ҫулта тӗп хулара пӗрремӗш хут шкул ҫулне ҫитменнисен хӗллехи кӗҫӗн Олимп вӑййисем ирттерчӗҫ. Унтанпа ӑна кашни ҫул нарӑс уйӑхӗнче йӗркелеҫҫӗ. Паян Шупашкарти 130-мӗш ача садӗнче ҫамрӑк спортсменсем старта тӑчӗҫ. Хӗллехи Олимп вӑййисене хутшӑнакансем старта тӑрса ӗлкӗреймен-ха, анчах ӑмӑртакансене хавхалантаракансем хатӗр те. Вӗсем тантӑшӗсене чупма пулӑшакан сӑмахсем вӗренеҫҫӗ. Группа поддержки безопасных ударов. Кӑнтӑр хӗвел анӑҫӗнче вырнаҫнӑ ача сачӗсене ҫӳрекенсем тӑваттӑмӗш ҫул ҫапла пӗрле пухӑнаҫҫӗ. 7-мӗш, 130-мӗш, 182, 183, 204-мӗш садикри ачасем паян питӗ уява хутшӑнчӗҫ. Кун пек мероприятисем ачасене питӗ килӗшеҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗрен спорт вӑййисемпе паллашаҫҫӗ, тӗрлӗ паллӑ ҫынсемпе курса калаҫаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансене ҫулсерен Олимп вӑййисене лекнӗ Чӑваш Енри спортсменсем хавхалантарма килеҫҫӗ. Кӑҫалхи хӑна 1992-мӗш ҫулта Олимп вӑййинче ҫуран утассипе ӑмӑртнӑ Алина Иванова. Хальхи пӗчӗк ачасем те компьютер умӗнче нумайрах лараҫҫӗ. Ҫакӑн пек спортпа туслӑ пулсан вӗсем ӗнтӗ малалла развиваться тӑваҫҫӗ. Шутлатӑп ӗнтӗ ҫакӑнта ҫакӑнти ачасенчен может быть тухаҫ пуль тетӗп тӗнче или Олимп чемпионӗсем тесе. Хальхи вӑхӑтра пирӗн республикӑра питӗ нумай спорт керменӗсем туса лартрӗҫ. Ҫавӑнпа та ачасен, родителӗсен питӗ нумай выбор. Хоть те тӗрлӗрен вид, тӗрлӗрен спортпа заниматься тума пулать. 183-мӗш ача садне ҫӳрекенсем кунта иккӗмӗш ҫул хутшӑнаҫҫӗ. Ачасем спортпа туслӑрах пулччӑр тесен, спорт патне туртӑнччӑр тесен эпир хамӑр садикре тӗрлӗ тӗслӗ кружоксем ирттеретпӗр. Хам «Богатырь» ятлӑ кружок ертсе пыратӑп. Унсӑр пуҫне пирӗн тата «Хаваслӑ мечӗк» ятлӑ кружок та пур. Ҫавӑнпа пирӗн унта нумай-нумай ачасем ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ тӗслӗ соревнованисенче хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ. Бобслей, биатлон, хоккей, керлинг – спортӑн нумай тӗсӗнче хӑйсене тӗрӗслерӗҫ ачасем. Мана килӗшнӗ кунта чупма. Эп хирӗҫ чупрӑм. Мана ватрушка ярӑнма питӗ килӗшрӗ. Ӑмӑртусем хыҫҫӑн пӗчӗккисем валли кӗтменлӗх хатӗрленӗ. Ҫамрӑк морж пӗрлешӗве ҫӳрекенсем шкула кайманнисене сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пымалли пирки каласа кӑтартрӗҫ. Яшсемпе хӗрсем шартлама сивӗ пулнине пӑхмасӑрах салтӑнса сивӗ шывпа сапӑннине садике ҫӳрекенсем интересленсех пӑхрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Валерий Резюков.